pansikero pilo nangko ande mane tumpache tanglo lape nang kekle mang humeme akam thanlo kang saya pane aporisi patiklo arnam pulo lapen atik petpen ne ingsaiji kepincong kerenget amaran klem hurseta lapen pirte anata klem hurseta nela ahem turpatirji kehino atum mapanche pindak nang ne pusi ne pulo halatum apan halatum ane ketene pangkong koklo oh arnam nang pansikero pilo netum nang pansi netum pache tanglo aje hakatum apan pasum lapen bat nang sing saiji nang si arnam lo nihang mate ni cipen le kepabat kewang jikali ni rep mate ni tur pentawang ve la arnam si ingsailo ajehak atum mapan pasun lapen ajehak atum apan ba laning keti kepleng setadraka ahor lang keme aharlung hempu otpo alangli dumpo lapen kehingno atum la junpo latum la alingtai anta junang etpo Bontane Jacob a arnam alam kening je ing tontelo mate lapan alun pen kero ing tonte lake hingno atum aja kong pangjepi bonta thoromi atum aja kong pate bompo